Evet, şu anda Paramaribo'da Amazon ormanlarının arasında nehirdeyiz ve gördüğünüz gibi tabiatla iç içeyiz. Doğa burada gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi burada üzerimde kışlıklar var. Yani daha doğrusu kışlık değil de uzun kollu giydik. Neden giydik? Çünkü burada tehlikeler arz etmektedir. Gerek sivrisineklerden gerekse herhangi bir hayvanın üzerimize gelip bizi ısırmaması için bunları bize sabahleyin söylediler. Burada bugün 35 derece bir sıcaklık vardır. Ancak biz bu sıcaklığa rağmen bunlara katlandık ve bu elbiseleri giydik. Şu anda güzel bir gezideyiz. Az önce 16 kişilik bir küçük uçakla Amazon ormanlarına indik, yağmur ormanlarına indik. Hemen uçak yolculuğundan hemen sonra 35 dakikalık bir yolculuktan hemen sonra bir nehir turuna çıktık. Nehir turu da güzel. Burada tabii ki bu ormanların içerisinde bizim o hiç görmediğimiz meyveler var. Çok pahalı meyveler vardır. Hindistan cevizleri ve daha ismini sayamadığım birçok meyve vardır. Onların güzellikleriyle baş başaydık az önce. Yine burada yaşayan insanlar vardır. Onlar burada resim çekilmelerini istemiyorlar. Kamerayla kendilerini çekmelerini istemediler. Çünkü onların inançları vardır. Onların tanrılarını çaldık kuşkusu içerisindedirler. Hatta kuşlara da tapıyorlar. Her bir bakarsınız adamın elinde bir kafes var, içinde bir kuş var. Kuşa tapıyor. Kuş da resminin çekilmesini istemiyor. Tabii ki burada bu doğal güzelliklerin içerisinde para geçmez mi diyorsunuz? Geçiyor. Az önce o kabilelerin olduğu yerde, o insanları gördüğümüz yerde onların çekimlerini yapmamız için bizlerden para istediler. Yani dünyanın neresinde olursanız olunuz, ormanın içinde de olsanız, nehrinin içerisinde de olsanız mutlaka para her yerde geçiyor. Çünkü buraya Amerikalılar geliyor, turistler geliyor. Onlar da onları paraya alıştırdılar. Avrupalılar onları paraya alıştırdılar. Bizden de az önce çekimler yaparken para istediler. Biz de birkaç kuruş verdik ve çekimlerimizi yapabildik. Gördüğünüz gibi harika görüntüler, çok güzel görüntüler. Surinam'ın bu güzel yağmur ormanlarında, Amazon ormanlarında gezintimiz sürüyor. Bu güzellikler arasında sizlere seslenmeye çalışıyoruz. Yani şunu da söylemekte fayda görüyorum. GAK TV dünyanın her yerinde. Güney Amerika'da, yani burada baktığınız zaman Afrika'yı andırıyor. Yani o az önce gördüğünüz o kabiledeki o insanların oradaki yaşamlarını gördüğünüzde acaba Afrika'da mıyız diye düşündük. Ancak Afrika değil burası. Burası Güney Amerika. Güney Amerika'dayız ve Güney Amerika'da şu anda güzel bir gezintideyiz. Tekneyle geziyoruz ve bu güzellikleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Buralarda olmak çok güzel. Buraları adeta tam bir oksijen deposu. Bu ormanlar arasında havayı teneffüs etmek gerçekten çok güzel bir olay. Çünkü burada güzel bir oksijen deposu var. Biz bu oksijen deposuna hasret kalmıştık ve bu oksijen deposunun içerisindeyiz şu anda. Ciğerlerimize derin nefes çekiyoruz ve bu güzel havayı soluyoruz burada. Gördüğünüz gibi bu güzellikler Surinam'da, Paramiro'da ve Amazon nehrinin, Amazon ormanlarının olduğu yerde ve biz de şu anda bunu yaşıyoruz. Tabii ki burada bizleri geziye çıkaran bu arkadaşlar bizler hep uyardılar. Aman dediler, dikkat ediniz. Çok tehlikeli burası. Yırtıcı hayvanlar da olabilir, her şey olabilir. Burası vahşi hayvanların olduğu yerdir. Az önce gördüğünüz gibi gelirken maymun gördük. Başka ufak tefek hiç tanımadığımız, görmediğimiz hayvanları burada gördük. O bakımdan
hayvanların olduğu bir orman burası. Ancak bizler ormanın içerisine kadar giremiyoruz. İnsanların girebilecekleri yerler vardır. Bizler de şu anda oralardayız. Değerli izleyenler, biz buraya geçtiğimiz Cuma günü geldik. Yaklaşık 16 saatlik uçak yolculuğundan sonra Surinam'a geldik. 1975 yılında Hollanda sömürgesinden kurtulan bir ülke. Ancak burada yine Hollandalılar bulunuyor. Buranın nüfusu bizim nüfusumuz kadar, yaklaşık 450-500 bin kişilik bir nüfusu vardır. 500 bin kişilik nüfusu da Hollanda'da bulunuyor. Yani bizim Kıbrıs'taki İngiltere'de yaşayan soydaşlarımız gibi, nasıl ki biz Kıbrıs'ta yaşıyoruz, yarımız da bizden fazlamız da İngiltere'de yaşıyor. Burada da Surinamlıların birçoğu Hollanda'da yaşıyor. Burada tabii şunun da dikkatinizi çekmek istiyorum. Surinam'dan bize yabancı gelmeyen isimler de vardır. Futbol dünyasında ünlü yıldızların isim yaptığı kişiler var. Bunlar Gullit'ler, Rijkaard'lar, bunlar hep bunlar burada doğdular. Ancak onlar Hollanda'da yaşamlarını sürdürdüler ve orada birer ünlü futbolcu oldular. Yani Gullit'in memleketindeyiz şu anda. Surinam'da hayat yok dersek doğru olur. Yani bu güzel doğanın dışında burada hayat yok. İnsanlar burada pek çalışmıyorlar. Burada sadece kazinolarla zaman öldürüyorlar. Burada kara para aklanıyor. Burada eroin parası var. Burası çok değişik bir ülke. Uyuşturucu hemen hemen serbest. Burada herkes uyuşturucu kullanıyor. Bahçelerinde uyuşturucu yetiştiriyorlar. Yani tam anlamıyla uyuşturucunun bir merkezi. Burada polis yok, asker yok, kanun yok gibi görünüyor. Hırsızlık olduğu zaman polis hırsızlık olduğunda hırsızı alıp içeriye atmıyor. Hırsıza bir şey yapmıyor. Çünkü burada hırsızlık yapmak suç değildir bir yerde. Yani ilginç şeyler var bu ülkede. Bize ters gelen birçok olaylar vardır. Birkaç günden beridir de bunları yaşıyoruz, bunları görüyoruz. Surinam'da gece hayatı yok. Gece insanlar tabii ki kazinoların dışında yapacak bir şeyleri yok. Birkaç restoranın dışında, birkaç Çin lokantasının dışında gidecek yer yoktur. İnsanlar burada yatırım yapmadılar. Burada sadece dediğimiz gibi kara paranın aklandığı bir yer. Burada insanlar fazla çalışmıyorlar. Öğle 2'den sonra dükkanlar kapanıyor ve bir daha açılmıyor. Ertesi gün açılıyor. Yani bize benzer de birçok özellikleri vardır. Çünkü burası da sıcak bir ülke. Sıcak bir ülke olduğu için de burada insanlar siestayı tercih ediyorlar. Surinam'da birçok konuyu araştırdık. Mesela burada Müslümanlar da vardır, Hintliler vardır. Yine burada Çinliler vardır. Yine burada Kızılderililer vardır. Burada tabii ki yine tehlikeli olan AIDS de vardır. Ülkenin %10'u AIDS. Yani burada AIDS hastalığı bayağı yaygın. Çünkü burada biliyorsunuz dediğimiz gibi kan yoluyla bulaşıcı olan bu hastalık insanlara kolay bulaşabiliyor. Tabii ki Surinam'da kaldığımız süre içerisinde buradaki insanları da tanımaya çalıştık. Burada insanlar çoğunluk siyahi, %20 kadar da Hollandalı beyazlar vardır. Biz beyazlara karşı pek şey değiller. Yani böyle bizi düşman gibi görmüyorlar. Sıcak insanlar. O sıcaklarını bizlere gösterdiler. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu nehirde burada yaşayan kabilelerden gördüğünüz gibi bakınız burada şu anda bir pazar sabahı ve çamaşır yıkanıyor. Burada çoluk çocuk, anne hepsi çamaşırlarını yıkıyorlar.
Burada güzel bir yaşam sürdürüyorlar. Onlar buraya alıştı ve burada güzelliklerin içerisinde, doğanın içerisinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Bulaşıklarını, çamaşırlarını bu nehirde yıkıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi bu pazar sabahında çoluk çocuk herkes herhalde kahvaltısını yaptı ve şimdi de çamaşırını yıkıyor, yemeklerini yediler ve bulaşıklarını da yıkıyorlar. Evet, Surinam'da bu güzelliklerin içindeyiz ve buraya gelinirse zaten bu iş için gelinebilir, ancak bu güzel, bu oksijen deposunun olduğu yerde insanın mutlu olduğunu hissediyoruz. Çünkü burada güzel bir temiz hava alıyoruz. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi bu güzellikler arasındayız. Burada gördüğünüz bu odalar bir otel. Burada 12 tane bungalov tipi evler vardır. Buraya turistler geliyor, sık sık turistler geliyor. Buranın geceliği 50 euro. Sorduk, daha çok nerelerden geliyor bu turistler? Tabii ki daha çok Hollanda'dan geliyorlar ve Amerika'dan geliyorlar. Tehlikesi var mı burada yaşamanın dedik. Hiçbir tehlikesi yok. Daha çok insanlar huzur buluyor buralarda. Çünkü burada insanlar güzel kafa dinliyorlar. Bu güzellikler arasında, bu yeşillikler arasında güzellikleri yaşıyorlar. Burada tropikal bir ortam vardır. Her zaman için hava sıcak. Zaman zaman yağmurlar yağıyor. Tabii yağmurlar da burada çok bardaktan dökülür gibi yağıyor. O yağmurlar da tabii güzel yağmurlar. Bir bakarsınız yarım saat bir yağmur yağıyor. Ardından yağmur bitiyor ve yine hava çok güneşli oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel ağaçlar var burada. Tropikal ormanlardayız ve bu güzellikler arasındayız. Bunlar da yerliler, buranın yerlileri. Burada gelen misafirleri ağırlıyorlar. Dediğim gibi burada yaşamanın, bir gecelik yaşamın faturası sadece 50 euro. Değer mi dersiniz? Değiyor, çünkü burası muhteşem bir ortam. Şahane bir ortam, çünkü burada insanlar sadece ve sadece güzellikleri alıyorlar. Güzel hava alıyorlar, güzellikleri görüyorlar.
tropikal meyveleri görebiliyorlar. Yani doğal yaşamın tam ortasındayız şu anda.